Kardom, Karbianglong, West Karbianglong di Mahasau, kedoan ilitum muluk kedoan aphan nili ningkang samjin akardom pila. Pinili tum nang litumang no kebangkela hello. Kachini netum do jailang la alliance alam. Alliance ke lage abinong ke Congress pen APHLC pucot kali labang ke All India ahut nilitum India block pudolo lapen Assam ke all opposition political parties atum unity alam cethan lo lapen durab lo pen non bang ke Karbianglong bang ke lake nitum APHLC lapen Congress sidake ducot apot si nilitum APHLC pen Congress angbong si alliance dola lasi along pen along a constituency ke nitum APHLC si dolo alang litum la APHLC ke dua dim an ke APHLC a candidate ke dua dim an ke la ke Congress atum a supporter tum anta APHLC aphan si vote people la pen along pen ke ilitum Congress si candidate dolo bukajan ason ba rongkhang ason lapen nilitum amri lapen dipuason lage APHLC Congress a candidate ke doa dim an ke nitum APHLC ke doa na supporter ta Congress fancy vote pilap mod sir cap arni lahelo nitum alliance pugi udam dan nitum APHLC ke docot ke Congress ka avedat lu pugalilo abinong ke kong APHLC a candidate hello Congress candidate lo lapen haladak Congress ke docot APHLC candidate avedat adim ke itum pun elo je itum APHLC candidate avedat lu ke haladak Congress a candidate si itum APHLC candidate lo la solam nang litum phan ka Klardak pen nang than ji si pinindak nitum ingni lo lapen nitum APHLC a noksa bangela hello a simbol bangke KC lapen ke Congress ke alang li paningye na apa nang peklang na alang li loro lo pini kado kawe Karbianglong rat hanstame jitu lapen ini tumpeng kepachini lah lo pini tada APHLC amai pu mate ek jon sing KATHAR same dolo Karbianglong rat thangi chuning ri lah lo non thu election bangke ilitu isivet ke donang kok alam thege rahan lo je Karbianglong ara tum aduk dopik lo lapen joy ke pen BJP phar parem nangji palam matha parsik si nilitum alliance ko bostu ke dolo lake jointly Congress lapen APHLC Karbianglong ke lasi Karbianglong ara tum manghunang delo non thu election bangke serious pik Karbianglong ki du ke la ka tum phan ka do ka be long le phelang pen ke pajok ye phan ansi tum isivet alliance ke delo la pen mo pen same la ko alliance long symbol bangke je lang tum long bange kichi lo nili tum long bangke la ri pa khan lo ho la tarik 9 ani kado ka be same adap thu dap tang la ari pak la pen kichi long nang tum vot jok ignor la pen APHLC la pen Congress a candidate jong si hai lop lote Karbianglong long kado ka be tum long reng dok do long po la pen si ningkang sama tomon kai ki same do po la sinang li tum pha chuning ri le thot lo je tarik si ke pani bangke nang li tum let le pin pen manghu he pin pen atop anu ki arjulong le tum an same ni li tum bahini nang li tum han ipil lo non du bang Karbianglong ara than ki pasum pajog gi phana joine ki si la pen ari pak long bot pi igno la kado ka be alam same kunana si alliance ke doma Congress ke do dim ma bang ke APHLC tuma velo APHLC ke do dim mai Congress tuma velo ta si tengne ne pin den let le pin pen nang li to panchoni re thadlo ki si la pen ari pak long tarik si cap vot ki jogi phansi nang li panchoni ri si Washington